Leitung buppi a om Zosuan tate khempeuh RVA Tedim Chin Service panin ah lungdamna le itna lianpi tawh kong muak khol hi. Tuni Catholic pawlpi in ah lungdamna Lai Siangtho i sim ahi Luka a lian 20, a neu 27 pan 40na sungah a tomin ka lak kikna ah, nambat khatna leitung mite kipi kitenna thu le a nihna ah amaute in Pasian tate ahi uh hi cih hih thulu nih tawh hih lungdamna thu kikupkhop dingin ah kong telkhia hi. Hih thu i kikup ma in ah Judah mite i ngeina tawmcik khat et ding ka deih masa hi. A masa in ah Judah mite i Pasian a updan zia uh kong gen nuam masa a, Judah mite in ah mi khat a sih khit zawh ciangin ah leinuai mun khat ahi Sheol mun ah kikhol uh hi ci-in ah upna na nei uh hi. Tua khit zawhteh a si mite pen mawhna nei le mawhna nei lo, a bu a mang, a genthei, a zawng a hau cih om tuan lo in tua lai munah kikhol mang uh hi cih zong upna nei lai uh hi. Tua khit zawh ciangin ah leitung i nuntakna ah mihingte Pasian thupha a ngahte a khan uh sau a, Pasian i samsiatna a ngahte in ah leitungah khantom mahmah hi cih zong upna nei uh hi. Tua khit zawh ciangin ah Judah mite in ah innkuan sungah nupa khat ta nei nai lo, a pasal a sih zenzen leh tua a zi pen nungkiksak loin, midangte tawh kitengsak loin, tua a si a pasal i sanggam pasalte tawh kitengsak in ah a neih masak penpen ta uh pen a pasal masa tawh ta ci-in ciaptehna zong a na neite uh hi. Hih Judah mite sung panin ah Sadducees a kici Sadduke mite i tangthu zong tawmkhat i et lai ding ka hi. Hih Sadduke mite pen Jew minam mah, Judah minam mah hi-in ah tuate sung panin ah suan le khak khat i suante hi a, amaute pen Israel minam sungah mihau milian namte hi ci-in ah kiciamteh hi. Tua ahih manin ah amau hih Sadducees te in ah Mosi i lai-at Piancil panin ah bung 5 ciang bek sangin ah a dangte sang lo mawk uh hi. Ute naute, tua ahih manin hih Sadducees te in ah misi thawhkikna zong um vet lo, misi pen thokik ngei lo ding a cite uh hi a, tua ahih mah bangin mi siangtho zong om cih lungawina a um lote uh hi cih zong tangthu sungah i mu hi. Kha Siangtho zong a na sang ngiat lote, tua ahih manin ah i Topa Jesu mahmah zong khatvei leitung mi a thukhen ni hong kumkik ding cih thu zong a na um lo ngiatte hi cih zong tuni-in ah i kipulak nuam hi. Tua banah Sadducees mite pen leitung hauhna, leitung pilnate thupisak ahih manin ah sum le pai bek tawh a na buaite uh hi cih zong a tangthu sung pan i mukhia hi. Sadducees mite pen Farisaite mah bangin ah Israel minam khat hi a, Farisaite tawh amau pen a thukhun uh kibang napi-in ah kipawlkhawm thei ngiat lo, a tuamtuakin a om, a phoih tuamtuak tegel hi cih zong a tangthu sung pan i mu thei hi. Hih Sadducees mite pen sumhau in neih le lam om ahih manin ah kumpi nasepna lamah zong tampi takin ah kumpi nasep a sem uh hi cih zong tangthu sungah i mu hi. Bek tham loin ah Israel mite sungah siampi nasepnate ah zong hih Sadduke mite pen siampi nasem tampi tak om hi cih zong kimu lai hi. Topa Jesu hong khan tak ciangin ah Saddukete in ah Topa Jesu i bawlna lamdangte zong um ngiat lo. Amah mahmah zong Pasian Tapa dingin sang thei ngiat lo. Tua ahih manin ah thu tuamtuam dong, thu gilo tuamtuam dong kiliansak, kihausak in ah hih Jesu a kicipa pen amah le amah Pasian Tapa a kicipa hi ci-in mawhsak in ah, bangci leng manin, bangci leng hih pa that zo ding hiam cih zah dong ciang a geel Sadducees te hi cih a tangthu sungah i mu thei hi. Tua ahih manin ah hih minamte in ah tawntung nuntak nopsakna vantung gam a cih zong om lo hi, ci-in ah upna a nei ngiatte ahi hi ci-in ah a tangthu i kan ciangin ah i mu thei hi. Nu le pa, u le nau, sanggam u le naute, tuni-in hih Topa Jesu i lungdamna Lai Siangtho tungtawnin a khatna ah kong gen nop in ah, leitung mite kipi kitenna thu ahih mah bangin tua thu tawmcik khat kong gen nuam hi. Piancil a lian 1 a neu 28 i et tak ciangin ah, Pa Pasian in ah Adam le Eva te tungah Eden huan sungah pung unla, khang unla, leitung dim un cih thupha piakna na na nei hi. Themkhat nungkik lehang, Pasian in mi a bawl tungin ah, tungman panin ah milim bawl to in ah, a nak le a kamte ah ama i nuntakna huh a mopsuk ciangin mihing ahi Adam hong piang hi. Ahi hangin ah numei a bawl ding ciang tungman mek kik nawn lo se hi Pasian hi. Adam i musak in ah a veilam nakguh tang khat lakhia in, tua tawh numei mel hoih mahmah Eva na na bawl hi. Tua tegel tungah, no tegel pung unla leitung dimin suan le paak nei un, Pasian in na na ci hi. Hih lai munah i gen nop thu in ah bang gen nuam hiam cih leh, leitung a dingin ah hih tegel tungah Pasian in piansakna power, vaipuak neihna a na ap hi. Tua ahih manin Catholic pawlpi in ah kitenna sacramentu pen thupisak in ah, nasiatakin ah Pasian thu kisinsak hi. Bang hang hiam cih leh, Pasian in ah mihing piansakna Adam le Eva tungah tua power a ap tak ciangin, tua a kipanin ah direct in ah Pasian in mite hong bawl nawn lo a, ama i bawlsa Adam le Eva te tungtawn mihing pianna Topa'n a khuan a piak mah bangin hong piangsuk ahih manin, Misiangtho Paul in ah bang gen hiam cih leh, kitenna mopuak pen thupisak mahmah un ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh, leitung ei Pasian tate adingin Pasian kammal tungtawnin hih pen thupi in ah, hoihtaka zahtak taka i bawl ding limci hi ci-in ah a gen mah bangin, tuni-in ah zong ei Pasian tate in ah hih mopawi i bawl tak ciangin ah, Pasian i tau mai-ah, Pasian siampipa le tettite nih mai-ah amau nupa tegel hong kitenna hangin ah, nakpi takin thupi a tua pen kitenna sacramentu kici in ah, Mate a lian 19 neu 6-na sungah, amaute nih hi nawn loin khat bek ahi hi, ci zen hi. Topa Jesu kammal hi. Tua a kiteng numei le pasalte pen nih hi hong hi nawn lo ding, nih hi napi-in khat bek hi, ci hi. Tua ahih manin ah hih bang leitung a dingin ah Pasian in a piak nupate tungah thupha piansakna tawngen nupate tungah hong pia a, tua pen kitenna sacramentu kici in ah, tua tungtawnin ah tanu tapa i suang a, tua pana kipanin ah tu le ta suan le paakte a nei thei Pasian lim le mel a sun leitung mite hi hang cih tuni-in ah i kiphawksak nuam hi. Catholic pawlpi in ah hih kitenna sacramentu pen sihna lo ngal kikhen thei lo hi ci-in ah thu kihilh a, ahi zongin ah pawl dang tuamtuamte in bel amau i pawlpi kalsuan zia tawh na na gen a, Catholic pawlpi adingin ah sihna lo buang hih kitenna sacramentu pen kikhen theihna om lo cih tuni-in ah a thak a phawk a, i nupa kawmkalte mahmah ah zong a thak a ngaihsun kik a, i kiten laitak a i lungsimte guang kik a, a nuntakpih siam dingin ah Kha Siangtho Topa in mimal nupa kimciat thupha hong piaksak ta hen. Hih kitenna sacramentu in ahih leh leitung adingin a hoih Pasian hong piak, leitung i nopsak nadingin, leitung suan le paak i neih theih nadingin, leitungah Pasian thu i up theih nadingin, Pasian thu i zuih theih nadingin Pasian hong piak thupha lampi khat hi ci-in ah tuni-in kiphawksak nuam hang. A nihna ah, amaute in Pasian tate hi. Bang dingin Pasian tate ci hiam cih leh, Late Lai Siangtho lian 50 a neu 5-na sungah, ka nu gil sungah ka om a kipan kei a mawhsa hi, ci-in David kumpipa in na na at hi. Tua ahih manin ah i nu gil sungah i om a kipan eite a mawhsa hi hang a, i nu sung pan i suahkhiat liattak ciang mimawhnu mimawhpa i hi a, tua mawhna panin ah dawimangpa tanu tapa i hihna panin Pasian tanu tapa i hih nadingin kisam a, tua in bang a hiam cih leh Lungdamna Johan Lai Siangtho lian 3 a neu 5na ah Topa Jesu in Nicodemus kiangah, mi khat peuhmah in tui le Kha Siangtho tawh a suak kik kei leh vantung gam a tung thei kei ding hi, ci-in kiciantakin a na gen hi. Tua lai munah Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh baptaina, Lungdamna Marku Lai Siangtho a lian 15 a neu 16na ah, leitung mun khempeuh vak kawikawi inla, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh mite na baptai ta un, ci-in Jesu in a nungzuite a sawlna i et tak ciangin ah tuisawpna sakramentu na hi a, hih tuisawpna sakramentu i san ni a kipan eite Pasian tanu le Pasian tapate a suak hi hang cih tuni-in ah a thakin i phawksak nuam hi. Pasian tanu, Pasian tapa i hih mah bangin ah Pasian deihna bang a hiam? Tuni-in ken bang sem ding ka hiam? Efet a lian 5 neu 17 ah, tuni-in ken bang sem ding ka hiam? Ci-in ah ei le ei i kingaihsut kik kul ding hi. Topa'n bang deih a hiam? Themkhat en lai ni. Misiangtho Paul in Galati a lian 3 neu 26na, Jesu Khristu hangin Pasian tate cihna i ngah hi ci hi. Topa Jesu Khristu hangin ah eite in Pasian tate ngah hi hang. Tua ahih manin Pasian tate a ngah ei Pasian tanu tapate nuntak tawntunna, leitung i nuntakna sungah nuamtaka vangam malep i hih theih nadingin ah i pawlpi in lampi khat hong bawlsak leuleu a, tua in ah bang hiam cih leh mawhsutna sakramentu le siangtho pumpi sanna sakramentu kici leuleu a. Lungdamna Johan Lai Siangtho a lian 6 a neu 54na ah Topa Jesu in, ka si dawn a, ka sa a nete in nuntak tawntungna a nei ding hi, ci ahih manin ah, ute naute, Topa Jesu si le sa a ne lo, a dawn lo mi i hih leh Topa Jesu sanggamte hi lo ding hi hang. Pasian tanu tapa hi lo ding hi hang. Tuni in ah Pasian tanu tapa ahi ei Khristian mite in ah Pasian hong bawlsak, Pasian thupha ngah nadinga hong bawlsak hih siangtho pumpi sakramentu pen Jesu si le Jesu sa takpi hi ci-in ah a sang le a nekim ciat ah upna takpi tawh Topa Jesu biakpiakna a kihel dingin tuni in ah a thakin i kizawn pha hi. Ute naute, tua ahih manin ah Pasian tate, Pasian tanute i hih tak ciangin ah, Misiangtho Paul mah in na gen lai-a, Galati a lian 4 a neu 7na ah, Pasian tanu tapa na hih man un ah Pasian gam luahte zong na hi uh hi ci. Eite Pasian tanu tapa i hih manin ah van khaminpi a luah dingte hi zen hi a. Tua vantung gamah kitenna mopawi na om nawn lo ding hi. Tua vantung gamah gilkial dangtaknate na om nawn lo ding hi. Tua vantung gamah natna satna cihte khat beek om nawn lo ding a, van mi siangthote tawh laitual nga bang lengkhawmin Honpa Jesu mai-ah, Pa Pasian mai-ah, Kha Siangtho mai-ah, Hosana, Hosana, ci-in ah Topa min a phat dingte hi hang cih tuni in ah i kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin ah Misiangtho Paul in ah Efesa a lian 1 neu 8na sungah, Jesu hang eite in tatkhiatna i ngah hi, a cih mah bangin ah tua tatkhiatna i New Catholic pawlpi sung panin ah Topa Jesu in i lutangpi a, pawlpi in ah a pumpi ahih mah bangin tua sungah tatkhiatna sung eite bualin Topa Jesu tawh ci khat sa khat suak a i om tak ciangin Pasian tanu i hihna, Pasian tapa i hihnate eite in ah vangamah i san ding thupha hehpihnate leitungah a malette i hih nadingin a za a ngai Pasian tanu tapate khempeuh Topa Kha Siangtho Pasian in mimal kim hong phungvuh in thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam.